Ini bosku, Agrama Syahdu D002 berangkatkan ini. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Ini pasukan semut merah Agramas, pasukan Agramas Monogiri ini sudah siap semua. Ini di terminal Perantara ini paling banyak ini bos Agramas ini. Syahdu berangkat. Ada kelas big top, kelas double decker. Tadi yang kelas premium juga ada. Itu tadi telolet dari Agramas Kapten R11 ya, R11 atau R10, R11 big top, pasang telolet Basuri. BM031 Sahar Al Armala berangkat. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Ini yang saya bilang tadi, knalpotnya serigala BM036 Popin kah? Wow, keren banget. Sorga Agramas BM089. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Ini double deckernya Agramas ya, mesinnya Mercy OC500 RF2542. Oh, ini datang Agramas dari barat, D003 Asova Scania K410. Ini juga tronton. Masuk terminal ya, Asova. Wah, ini keren banget ini. Velgnya diwarnai silver, jadi lebih keren. Oh iya, di situ BM065 Pangeran Mercy Osor 1836. Ini Asova ini sepertinya baru datang ya. Putar balik dan akan menuju ke cucian atau garasinya.